Бирӕ ирон. Иуӕй-иутӕ фӕдзурынц, фесӕфти, дам, Ирыстон, нал, дам, ирон адӕм, фӕлӕ афтӕ кӕронмӕ нӕу. Ис нӕм дунейы сызгъӕрин, рӕсугъд фӕсивӕд, сӕ тугӕн ӕмӕ сӕ мӕрдтӕн аргъ чи зоны. Хъыгагӕн, ис нӕм ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ дзурын ӕмӕ архайын кӕм хъӕуы, уым-иу хъыпсыт дӕр не скӕндзысты, фӕлӕ сӕхиуыл фӕхӕцыны гъдаумӕ гӕсгӕ кӕм ӕмбӕлы, уым та сын сӕ дзых ницӕмӕй бахкӕндзынӕ. Фӕлӕ сӕм ды ма кӕс, дӕ хъуыддаг араз, ӕмӕ дӕ ном уӕлахиз хӕсс. Ме фсымӕр, дӕ тугдадзинты нӕртон туги нӕртон туг ӕмӕ йӕ рафыс, скусын ӕй кӕ. Ӕмӕ кӕуыныс фидиссаг ми. Уый уым-иу фыццаг бацу ӕмӕ куыд фсымӕрӕн, куыд хойӕн бамбарын кӕ. Ӕмӕ дӕ кӕд нӕ фембара, нӕ дӕ байхъуса, уӕд та не рагъ, куыдзы над скӕ. Тренировкӕ кӕ ӕмӕ фидар уӕм. Хӕрдты хъӕу Ирыстон!